Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Babinsa Kodim Gianyar nyelehin parikrama penyuntikan vaksinasi ring ternak sampi Kecamatan Tegalalang. Vaksinasi penyakit mulut dan kuku PMK puniki kamargiang ring kalih wewidangan ring Kecamatan Tegalalang, inggih punika Desa Adat Timbul miwah Desa Adat Tegal Payang, Desa Pupuan. Tim Satgas PMK nglaksanayang penyuntikan majeng ternak sampi duen krama. Parikrama vaksinasi kalaksanayang ring UPTD Puskeswan 2 Gianyar, sane nyayubin wewidangan kerja Kecamatan Tegalalang miwah Kecamatan Tampak Siring. Vaksinasi taler kaenter langsung oleh dokter hewan I Ketut Aryasa. Penyuntikan vaksin kalaksanayang ring 297 ukud sampi ring Kecamatan Tegalalang. Babinsa Koramil 1616 06 Tegalalang, Desa Pupuan, Serka Putu Hendra Yuda nguningayang majeng krama sane nuenang ternak, yadiastun ternakipun sampun polih vaksin, nanging kapatutang setata ngraksa kabersihan kandang antuk nambakin panglalah PMK. Danramil 1616 06 Tegalalang, Kapten CHB Wayan Suargita maosang, panyarengan ring pamargi vaksinasi ternak sampi sane kamargiang olih Babinsa wantah pinaka pahan ring sajeroning nyokong pemerintah antuk nambakin panglalah PMK. Panureksan miwah panyarengan vaksinasi ternak inucap dahat kabuatang sane matetujon antuk nes panglalah PMK ring Kecamatan Tegalalang. Bali Post nguningayang.